Үтүө киэһэнэн буолуохтун күндү бар дьоммут. Сулҕаччыттан төрүттээх биир дойдулаахпыт, тойуксут, олоҥхоһут, норуот ырыаһыта, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Екатерина Егоровна Иванова төрөөбүтэ 130 сылыгар аналлаах улуустааҕы аһаҕас куйаар ситиминэн тойукка уонна норуот ырыатыгар күөн күрэс түмүгүн кыайыылаахтарын ааттаталыыр дьоро күммүт тиийэн кэллэ. Күрэхпит убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэтинэн үлэлээтилэр Саха Республикатын культуратын туйгуна Федор Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин фольклор специалиһа Федорова Анфиса Алексеевна, Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын төрүт культура салаатын толоруу маастарствотын уһуйааччыта Харитонова Сардана Васильевна, Дьокуускайдааҕы Айыы кыһатын национальнай гимназия эбии үөрэхтээһин педагога Нохсорова Сахая Михайловна. Уопсайа күрэхпитигэр 44 киһи кыттыыны ыллылар. Үөһээ Бүлүү улууһуттан уонна Амма улууһун нэһилиэктэриттэн олус талааннаах, чаҕылхай куоластаах кыттааччылар кытыннылар. Оҕолуун улахан дьоннуун киэҥ туттар олоҥхоһуттарбыт айан хаалларбыт айымньыларын тарҕатыллан иһэриттэн үөрэбит. 12-титтэн 17-тигэр дылы саастаахтарга дорҕоонноох тойуксут анал аат иҥэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Георгий Новгородовка, салайааччы Айталина Мойтохонова. Утум утумнааччы анал аат иҥэриллэр Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгиттэн Максим Максимовка, салайааччы Александра Матвеева. Кэскиллээх тойуксут анал аат иҥэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Валерия Семеноваҕа, салайааччы Айталина Мойтохонова. Кэрэхсэбиллээх тойуксут анал аат иҥэриллэр Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгиттэн Носов Виталийга, салайааччы Александра Матвеева. Үһүс степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгиттэн Даниэль Матвеевка, салайааччы Александра Матвеева. Иккис степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Василина Ивановаҕа, салайааччы Айталина Мойтохонова. Бастакы степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Клавдий Егоровка, салайааччы Айталина Мойтохонова. Үһүс степеннээх лауреат аата иҥэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Марианна Алексееваҕа, салайааччы Айталина Мойтохонова. Иккис степеннээх лауреат аата иҥэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Ариана Андрееваҕа, салайааччы Айталина Мойтохонова. Бастакы степеннээх лауреат үрдүк аата иҥэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Спирдианна Николаеваҕа, салайааччы Айталина Мойтохонова. 18-ыттан 35-игэр дылы ыччат саастаахтарга Бастакы степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн Софья Иванова, салайааччы Саина Попова. Үһүс степеннээх лауреат аата иҥэриллэр Амма улууһуттан Амма нэһилиэгиттэн Василий Качаткиҥҥа. Иккис степеннээх лауреат аата иҥэриллэр Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгиттэн Александра Матвееваҕа. Бастакы степеннээх лауреат үрдүк аата иҥэриллэр Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн Сайына Поповаҕа. 36-ларыттан үөһээ саастаах улахан дьоҥҥо. Утумнаах тойуксут анал аат иҥэриллэр Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн Дария Томскаяҕа, салайааччы Евдокия Платонова. Үһүс степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгиттэн Розалия Винокуроваҕа, салайааччы Александра Матвеева. Иккис степеннээх дипломант аата туттарыллар Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгиттэн Мария Удинаҕа, салайааччы Анастасия Михайлова. Бастакы степеннээх дипломант аата туттарыллар Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгиттэн Анастасия Михайловаҕа. Үһүс степеннээх лауреат үрдүк аата туттарыллар Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгиттэн Анна Тарасоваҕа иккис степеннээх лауреат үрдүк аата туттарыллар Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгиттэн Гаврил Орловка, салайааччы Исидор Варфоломеев. Бастакы степеннээх лауреат үрдүк аата туттарыллар Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн Айталина Мойтохоноваҕа. Гран-при үрдүк аата туттарыллар Амма улууһун Амма нэһилиэгиттэн Александра Артемьеваҕа, салайааччы Анфиса Федорова. Норуот ырыаларыгар 18-ттан үөһэ саастаахтарга. Үһүс степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгиттэн Бэргэн Ивановка, салайааччы Александра Матвеева. Иккис степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн Петр Марковка, салайааччы Саина Попова. Бастакы степеннээх дипломант аата иҥэриллэр Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн Людмила Новиковаҕа, салайааччы Саина Попова. Үһүс степеннээх лауреат үрдүк аата иҥэриллэр Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн Людмила Лобановаҕа, салайааччы Саина Попова. Иккис степеннээх лауреат аата иҥэриллэр Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгиттэн Анастасия Михайловаҕа. Бастакы степеннээх лауреат үрдүк аата иҥэриллэр Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгиттэн Гаврил Орловка, салайааччы Исидор Варфоломеев. Норуот ырыатыгар бөлөҕүнэн толорууга үһүс степеннээх лауреат үрдүк аата иҥэриллэр Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн Сарыада фольклорнай бөлөх, салайааччы Евдокия Платонова. Иккис степеннээх лауреат үрдүк аата иҥэриллэр Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгэр Дорҕоон тойук фольклорнай бөлөх, салайааччы Арылхан Мойтохонов. Бастакы степеннээх лауреат үрдүк аата иҥэриллэр Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн Розалия Иванова, Саина Попова. Салайааччы Саина Попова. Бары кыттааччыларга, салайааччыларга, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэлэргэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт эһиэхэҕэ чөл-чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьолу, саргыны.